Saluton al ĉio, jen vo dia via dio. Hodiaŭ nokte ni estas en la Esperanto-domo, ni ĵus finis Esperanto-lecionon ĉi tie kaj poste ni idas al la drinkejo kaj fakte mi simple filmas tie, ĉar la leciono ne estas tiom interesa. Dmitri, montru la manojn. Do Dima, rigardu la fingrojn, ili estas verdaj kaj antaŭe estis kroma esperantisto ĉi tie kaj ni ne plu vidas lin, do mi komencas kredi, ke Dima ĵus mortigis esperantiston kaj jen kial liaj manoj estas verdaj. Mortigis kaj manĝis. Do fek, ĉu? Mi ĵus memoris, ĉu vi memoras, mi forgesis fari ion kaj vi elredaktis ĝin en la lasta. Fek. Ne sur mi, ĝi estas bona. Li volas eltiri miajn brustharojn. Fek al vi! Fek al vi! Fek! Vi neniam venkos! Vi neniam venkos! Paelu mia plano! Ĉu filmas? Fek! Mi estas laca! Mi fokusas kaj refokas! Kiu venkos? Vidu! Vidu! Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi metos mian fingron en vian pugon.